Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче эпир пурте Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнине уявлатпӑр. 73 ҫул каялла фашист аллинчен туртса илнӗ тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн кӗрешсе куҫ хупнӑ салтаксем умӗнче пуҫ таятпӑр. Кун валли пурте хатӗр. Уяв ҫывхарнине палӑртакан Ҫӗнтерӳ ялавӗ те паян Шупашкар ҫийӗн вӗлкӗшме тытӑнчӗ. Халӑх юнӗпе 4 ҫул пӗвеннӗрен вут-ҫулӑмра ҫунмасӑр Берлина ҫитнӗ хӗрлӗ ялав ҫӗршывӑн чи пысӑк хуйхипе чи пысӑк савӑнӑҫне пӗтӗҫтерет. Малтан ун хуҫисем иккӗмӗш пусӑмри Кутузов орденӗн 150-мӗш стрелоксен дивизийӗн салтакӗсем пулнӑ. Паян вара вӑл сӑх фашист ункинчен ирӗке тухнӑ халӑх еткерӗ. 73 ҫул каялла кисренсе тӑракан Рейхстаг ҫийӗн вӗлкӗшме тытӑннӑ элем Совет Союзӗн халӑхӗ сӗмсӗр фашиза парӑнтарнине хыпарлать. Унччен ӗлки тӑрӑх ҫӗлеттернӗ вун-вун ялав паянтан ҫӗршыв анлӑшӗпех ҫилпе вылянӗ. Чӑваш Енре те. Кӑҫал ӑна Шупашкарти Туслӑх ҫуртӗнче пухӑннӑ халӑхпа ҫӗклесе Михаил Егоровпа Мелитон Кантарий вырӑспа грузин хастарлӑхне, вӗсене ҫул уҫассишӗн ӳксе юлнӑ салтаксен теветкеллӗхне аса илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова.